E tereno dilanti di misa di Noord, cu ta hopi contento cu einan ta bay bin un area destina pa naturalesa, cu matanan tipico endemico di Aruba, señor Presidente. Esey ta corecto. Tin un fundacion Balanta y Planta cu a haya e tereno aki, cu ta propiedad priva, a haya pa nan por bay mantene e plantacion di Aruba. Nan tin un nursery tambe einan, caminda cu nan ta percura pa mas di matanan tipico di Aruba, entre otro palibonchi, Brasil, fofoti, kwihi, guayaca, tur e matanan ey cu ta scars. Nan tin un nursery, caminda di cultiva specialmente, y nan ta percurando tambe pa henter e area por conoce atrobe un crecemento natural di hopi matanan. Bo bay cana einan, bo ta wak hopi kwihi, bo ta wak hopi hubada, bo ta wak hopi cadushi. Intencion ta cu un biaha cu e plantacion ey haya mas forma, un tempo e ta full pelon, pero el a crece rapidamente pa bira un area educacional, entre otro, caminda cu famianan por bay cana y lo tin tambe registracion, nombernan di matanan, kico nan kiermen pa Aruba, y asina engrandece tambe e compromiso di nos comunidad cu nos naturalesa, señor Presidente. Tin un rapport cu a wordo haci door di Universiteit di Wageningen, Aruba 2050, a Nature Inclusive Vision, den cual a wordo describi con durante e ultimo 2 aña Aruba a perde 70% di su vegetacion y cu esaki ta e momento corecto pa turn the clock y cuminsa enfoca den bon desaroyo, caminda no unicamente nos preserva nos naturalesa, pero cu nos por trece back nos naturalesa, y den contexto ey tambe e herbebossingsplan.